khoroksa boma satsakao charpayo bwsano mwkhwui samung khlainani hinui nogo hapkha bwsa a jorao thuwoi tongo tei nogo kebo kwrui ni bagui bo muktrui laisisak samung khlainani hinui ar jagao mwkhwui kwlangwi thangkha samung paibai ako baiye naiphaimani yagulo nukha ar jagao bwsa kwrui bwsano sabo twlangka hingkhe aro mwkhwra salbrum no phaio charpai ni khosaui mwkhwra burung bwsa phlaiui o bwsano bamui ar jagani kaisa drang tongo nil dram ar jagao daui kwlangwi thangka tui gwnango ar jagao mwkhwra rokni salbrum no thanglaisu nogo bo haino manai khwnai rok ulta pulta khai kwlangkha mwkhwra rok aboni swkang hingkhe to mwkhwra phaya balokha adi no bo hai hinai no wansukha boma tini bo phaigala tei saijungba wansuk bo polok jora wansukjak liya bo je mwkhwra phai omohai durgotna kotor gotinai hinai a jorao amohai wansukui no ayung uyang wansukya karui bwsa thuwoi tongkhaba charpaio mwkhwui boma samung rok pailia khlainani tukunani hinai nogo habai paikha bwsa angkha 2 masni bo kono bolop mannai boya himui mannai boya abagoi klaina phano klai glak o cherai hinai ar jagao no klangwi thangkha boma kha khayai je ar jaga no sep ongnai hinai ja sat saka to kono sikok mangkhok bo phai bono twlangwi mannai boya hinai aro no sep kahaima tongjagoi boma klangwi thangkha hai hini bo samung khlai ako pai phaimani yagulo bini joto dunia lilakjak kahai ngei thangkha aro phainuk phaika je cherai no bo samung khlai ni seka mwkhwui akoi charpaio klangwi thangmani o cherai no nukliya ar jagao o tukunani thangmani yagulo no mwkhwra rokni army burung sakhlai ar jagao happaikha nokni manikhni joto ulta pulta angjak sat sakarokni bo joto je top khumkai jotongmani oborok joto baija mwkhwra rokni army o cherai no charpaio thujak paal paal khe paya paya khlai romlaiui a sat sakani no kaisa nil dam tongo ar jagao paya paya khlai lai twlangwi thanglaikha twlangwi thangui a twio no chupugui rwkha ar jagao ko khnama bai o pogrok tamo kahai bo matongo je thokai kahai mwkhwra rok bahai ke omohai khlai mannai hinai fiaba obokuno thokai ko gya omo angkha kubui kok no gotija potna o gotna gotikha Uttar Pradesh ni Sitapur jilao ar jagao mwkhwra rokni army khoroksa family ni pura dunia lilakriwui rwkha dunia khaksa komoriwui rwkha mwkhwra rok abobo budbar ni salo Suraj Kumar ni bwswa sal jorao achomsa gamawi thangka mwkhwui klangmani yang ayang bebak jagao naitukha fiaba kuna kuni kuno jagao phanmanliya ar jagao kaisa nil dram tongo ar jagao simi naijagya abo khulugui naimani yagulo nokha twio kuphungsajak bwsa cherai koktomani bisingti saimankha o cherai ni boma ar jagao mokholoi mothoi klangmani yagulo bathroom tukunani tei samung khlaijage tongmani opono khlainani bagui thangmani yagulo kifili bwsano nokphailia hini sakha opo prongno khnamani yagulo nokni joto borok rok bebak wana laijak bufa samung khlai tongjakmani khataro part time job khlai tongo oko khnamani yagulo logi logi no nogo sokphaikha sokphai kona kuni joto jaga bebak naituk baikha fiaba kuno jagao khana bini ata pata manliya paithago nildramo simi naijagya aroba wansukjagya o cherai tongani hinai fiaba jepro o nildramo naikha wansukmatui ar jagao no mankha kuphungsaja o nazara nungmani yagulo o poribarni borok rokni bwkha belaikino thuyui thangkha tamni hingkhe o cherai achaimani 2 mas sikho tei bumani bohok ni kokma sibalogya kho o cherai hai khlai khibi klangmani yagulo o poribarni borok rok joto moklaijak mokol mukti kuplung kaplaijak sijar khlai bwsa achaimani yagulo bumani bohokni kwsase hamsukya kho o cherai hai khlai o dunia no yakari klangwi thangkha o pogrok belaikheno poribarni borok ni bwkhao kusaka haike klangwi thangkha obono boroni poribar khoroksa bwsa
bihik bwsai kaijangmani yagulo obono khoroksa bwsa 2 mas ni phiaba obono poila phiaba obono paithakse wngsiwo bwsa achaimani yagulo bo kaham kwrwng khlai ma tongliya kaisa bemar manjagui bono treatment bo reui tongo hospital o abono kare omo hai gotiwi thangmani yagulo sara jibonni bagui bwsano gumajangmani yagulo paribarni borok rok joto kobor kahai wnglaijak obo nagotimani yagulo police rokno inform khlai rejakha police rokbo okokno khnamani yagulo kisapano bises khlainani naliya tebo kaham khlai investigation khlainani police rok wansuklaikha relatives rokni dagi mungbai hingke mwkhwra rok amsuk khlai cherai rokno amsukhe bamui akoi twio khiklai reui manano amsuk kuthuk khlai wansugui manya police rok tei lukurok bo hai hinoi tebo kra khlai investigation jas partal khlainai hini police rok smai naharkha paithakor tamo ongkhori phainai news ani koktomani phaising tei narok joto nugui mannai ani channel ni phaising tei hingke channel no subscribe khlai di omo kahai tebo video nainani baga hai ke norok omo kahai mang video nugui mannai ani o channel o